I don suffer no be small. Upon say I get sense. Poverty no good. Fine girl. Na him make I join this thing. Fine girl. Una dey see girls of nowadays. Una dey see them. You dey talk to person, you go dey snub me, you hold me. Opepe. Fine girl. I dey talk to you, you dey close door. Eh? I dey talk to you, you dey close door, idiot. I dey talk to you. Watch and cup of tea, he went to prison. Which kind one? See person wey I dey follow talk o. Can you imagine? I dey talk to this girl. Did you let her buy the stuff? You can go inside now. Okay, na your sister. Omo, Mr. Man, why you dey follow am? Come here, na you I dey follow talk. Actually, I be NEPA. So na when I hear say una light spoil yesterday night, na wetin I come this morning make I come check wetin happen. But as I come hear this now, see say una don get light. Make I dey go now. Just come here, come here, Mr. Man. You dey follow him talk, you see the waka. You know say our light get problem yesterday night. Na true, sha. And at that step, na the place, that place. Mo use the opportunity, make him help us do the light. Oga, go check that. Come check that light. I no carry any tools. That make you an engineer, electrician. Go and check it. They never show you say you Even though if you check am today, if no be say wetin go work today, tomorrow. You go come. Who we wan please? The people wey you please, wey dem to please others and displease all and displease yourself. You no even tell them say I no carry any NEPA tools come. You no tell them. Oga, go check that thing before I give you a dirty slap. You no even tell them say I no carry any. Listen, so you carry like person wey dey. Now even road to go to Ake no dey. Which is very bad.